E le ola ai se isi. E leai se mea aoga a se isi e maua ai. O le a le tele o tatou tupe? Afai e le i ai le Atua, alu vale a tatou tupe. Malosi maumau foi pe a aunoa ma le Atua. A le leoleoina foi e le Atua le aai, maumau taimi e ala ai. Po atoa ma le ao e ala, afai e le leoleo le Atua, maumau foi. Maumau le malosi. Maumau mata e pupula ai. O lona uiga e omai lava tagata, e omai lava le lalolagi, sau lava Satani, fao atu. E avea a tatou mea. Leaga e le o i ai le Atua. Uiga lena o le Salamo lea. Fai e Tavita i lona atalii o Solomona e sauni o le a fau le malumalu. Solomona, maumau le taimi e te faia ai le galuega. Ia e faia na oe. Pe afai e le i ai le Atua. Maumau taimi e ala ai le leoleo i le aai. Pe afai e le leoleo ai le Atua. O lona uiga o galuega e fai e le tagata e le faia na o le tagata. E le faamoemoe le tagata i lona iloa ma lona malosi. Peitai o le Atua e ou le malosi ma le iloa. O le Atua e faamoemoe ai. Faamoemoega lena o lenei faamoemoe. Ua faalogo ua uma ona tofi komiti ua leaga e i ai le isi laulau mai e toatele. Faamoemoe o le Malo e pei ona maua manuia o itumalo taitasi. Ia faasafua atu le manuia o lo outou aoga lena, lo outou taua lena. O le ola o le itumalo, e ola o le atunuu, manuia o le atunuu, manuia o aiga. E le faamoemoe na o outou lava, ma lo outou malosi, ma lo outou poto. Faamoemoe i le Atua. Ai le olo i Papeli. Fai mai Nimarota i lana fanau, omai tatou o e fau le olo lea. Tau ai o tatou igoa. O le a le mea na tatou iloa? Fai mai le Atua, omai tatou o ifo. Taofi le mea lea. Leaga e le o i ai le Atua. E le i ai le suafa o le Atua. Tatou nuu ma le tatou itumalo, e ane le afifio mai o le tatou Malo, ia tuu le Atua i le mea lea. Ia atiae e le Atua le mea lenei. Ia faia e le Atua le faamoemoe nei. Ia leoleoina e le Atua le faamoemoe o lo tatou itumalo ma lo tatou atunuu, ona manuia lea. Na tatou tatalo. Fai fua a matou galuega le Atua. E leai sona aoga, e leai ma so matou taua, e leai foi sona uiga pe afai ua na o i matou lava. E leai se manuia e maua i a matou galuega pe afai e faamoemoe matou i lo matou iloa ma lo matou malosi ma so matou poto ua maua. Peitai ua matou talitonu e pei lava ona aoao mai o au Afioga Paia mo i matou. Afai lava e atiae e oe le Atua le galuega nei, e le galulue fua i matou. Afai e leoleoina e oe le nuu nei ma lenei itumalo ma lenei galuega, e le mataala fua i matou o e leoleoina lenei galuega ma lenei faamoemoe. Faafetai tele le Atua. Le faamoemoe na tuuina atu ia te oe, na saili atu ia te oe, Taitai o lenei itumalo ma le itumalo. Viia oe le Atua, faafetai i lou alofa ma lou agalelei, tali mai le faamoemoe. Nei ua matou aleagaina i lenei afiafi, ua matou alagaina, ua matou viia oe le Atua, auā o oe na e saunia ma faia mea matou te galulue ai. Faafetai tele le Atua i lou tamaoaiga faasoa mai. Faafetai i le malosi ua aumai. Faafetai i le poto ma le tofa ua maua e ou taitai ma lenei itumalo, e avagalimaina ai le atinaeina o le feau ma le galuega i totonu o lenei itumalo. Matou potopoto faatasi ma taitai o le atunuu o Samoa ua potopoto e molimauina lenei faamoemoe, faailoga lea o le agaga faafetai ma le agaga ua malie ia te oe, ona o lau faasoa ma lou agalelei mo i matou uma. A o matou tatalo le Atua e i ai galuega e le atoatoa ona o matou fai. Matou te ole atu faamolemole le Alii e, ia e alofa ma faamagalo mai. Se taimi o le a matou tuua ma taape, ia e agalelei taitai o lou atunuu. Alofa i lou atunuu ma lou itumalo. Faamanuia lenei faamoemoe, ia tupu ma ola lou filemu, ia i ai lou fiafia, le soifua ma le ola auauna, galulue, feoeoeai, galulue ma le faamaoni ma le amiotonu, auā o mea ia e te finagalo ai ma e te fia silasila i ai i lau fanau. Alofa mai le faamoemoe o lenei afiafi ma ona toega, tatou mafuta pea ma oe i le aunoa o lou suafa Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Ia i luga o i matou uma lava le manuia tele o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, mau ma mafuta pea mo i matou nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Amene. Ia, manatu lea ua maea ona e momoli lapalapa o Malo aua le Atua ma lona finagalo. E foi ua maea ona e faautu salefu ma paepae le talalelei, maea foi ona e taia le talalelei. E i ai le manatu ua faafofoga Ieova i le taulaga o Sitia. Le fai ai le leo i le fofoga taumolimoli o le paia ua aofia nei, matou momoli le agaga faafetai. Lau susuga i le tausi Matagaluega, lau susuga i le faafeagaiga Tavita, ia aua le paia i le afioaga nei, Siliga ma Musai Siliga, nuu ma le atunuu, ia ma le mamalu faiga. Momoli le faamalo ma faafetai. Matou tatalo i le Atua, ia maua lo lua malosi aua le feagai ai ma le feau ma le galuega. Aua le faafalelemalu ai le nuu nei ona o le Atua ma lona finagalo. Maua le lua malosi faaaupegaina o oulua, auupega o le taua o le talalelei, aua le feagai ai ma le feau ma le galuega. Ia se taimi o muamua, faasili sa matou faamatalaga, ia aua foi se faaaloalo i lau susuga. Ae faafetai mo le upu folafola. Manatu lea ua pau se eleele lelei le faafofogaaga a lenei Komiti fia malolosi, ia ona faapea lea, ia faamanuia le Atua i lau susuga. Ia, manatu e le avanoa lenei e valaau atu ai le tama o lenei itumalo, i le afioga foi i le Minisita ia po o le fetalaiga ia Leatinuu, ia o ia foi o le Taitaifono o le Komiti o Faleata 2, ia e susu mai e saunoaga ia aua lenei aso. Ma le agaga faaaloalo lau fetalaiga Leatinuu. Ia faafetai mo lou avanoa. E muamua ona faamalulu atu i le mamalu o le tatou valaaulia, afioga i Minisita aemaise foi le sao o le tatou Malo. Ia o lea ua outou alaala mai i le mea pogisa, a o lea ua matou atu i inei i le mea, ia o le auga o le aute o le fale lea ma lenei faamoemoe. Ia, susu lau susuga i le faafeagaiga, ia afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio foi afioga i Minisita, aemaise foi ia Minisita Lagolago, aemaise le mamalu o le tatou Faigamalo. Ia e le gata i lea, ia afifio foi ia sui o nuu taitasi ua mafai ona tatou faatasi i le aso i Faleata 2, afifio ia afioga i pulenuu, sui o nuu, sui tamaitai, aemaise foi sui o tupulaga ua mafai ona tatou faatasi i le aso, ia o lenei aso. Ia, na o le momoli lava o le faafetai ona o le faatalaula atu a lenei Komiti ina ia mafai ona tatou auai faatasi, ia e molimauina foi le tatalaina o le faamoemoe, ia aua foi le Fono Faavae ia a le itumalo o Faleata. Ae masalo o le a ou taumafai e fai atu se tala o le galuega, ia e ao foi ona outou silafia, ia malamalama ai foi ia le tatou auvalaulia. O lenei galuega ua leva ona foufou mai, ia na amata mai lava ia Ianuali ona tausauni lenei faamoemoe. Ia ona oo loa lea i le aso 3 o Iuni, lea na maua ai loa le 200,000 mai le Malo, ia e amata ai loa lenei faamoemoe. Le aso 17 o Iuni, ia toe maua mai le isi 10,000 e faalalo ai le toto maualuga. Ia maua ai loa le 210,000. Lea la ua amata ai nei ia le galuega lea ua tatala i le aso, le aso 24 o Iuni. Ia, o lea e momoli atu ai le faafetai tele i le matou Komiti a Faleata 2, pei ona silafia e atoa le 10 o nuu i totonu o lenei itumalo. Sa i ai laia o le fuafuaga foi a le au nei aemaise foi le matou Komiti, o le a tuu i tua i nuu e filifili mai lava e nuu ia ia le latou sui i totonu o le Komiti. Ia o lea la sa i ai ia le nuu o Tulaele, o le nuu o Vailoa, o le nuu o Vaiusu, o le nuu o Vaigaga, Elisefou, Siusega, Falelauniu, Talimatau, Tanumapua, ia faapea ia Tapatapao. O lea la sa i ai le fuafuaga o le a vaevae ia Komiti ona o le aofaiga o Komiti na aumai e le tatou taiala e na o le toa 13 i le toa 14 i le Taitaifono. O lea la sa vaevae ai loa o le nuu pito sili o toatele o tagata palota, ia o Vaiusu ua ave i ai sui e tolu. Lea la i ai sui e tolu o le fetalaiga ia Ugia Aukuso, fetalaiga ia Ugia Siaki, ia ma le tina ia Lematua Mane. Soo ai laia ma Vailoa le aofaiga o tagata palota ave i ai sui e lua. Lea la ua i ai le Atinuu Sylvester ia ma le Atinuu Salote, ia o laua foi ia o le teutupe le isi ae failautusi le isi. Ia ona tuu atu loa lea i Vaigaga e lua ona sui. Fua foi le aofaiga o tagata palota, lea la na i ai ia fetalaiga ia Ugia Maimai ia ma le tina ia Atua Musu. Ia na ave loa laia o isi sui taitasi i isi nuu ia e i ai ia Tulaele, Talimatau, Siusega, Falelauniu, Tapatapao. O nuu la na, ia e le toatele tele ni tagata palota, ia lea la ua ave ai sui taitasi, lea la ua maua ai le aofaiga o matou sui toa 13. O le tina ia Muaau Sa Fiona, o ia lena Sui Taitaifono, ia o ia e sau mai Tulaele. O Pasavalu David Parker, ia o ia e fai mai ma sui o Tapatapao. O Elise Fou, o le susuga ia Esau Ioelu. Talimatau, o le tina ia Meaalofa Ah Ching. Falelauniu, Mauga Faalavaau. Siusega, Tapu mai, Tapu mai Vao Ioapo. O Siusega e afio mai ai. Ia o le aofaiga lena o le matou Komiti. Ia e le i tilotilo lava le matou Komiti po o ai e te lagolago i ai, a o le a le tulaga o e i ai, o le mea pito sili ona taua, a e lagolago i le poloketi, ia ua talia oe i totonu o lenei poloketi. O lea la ua amatalia ai le tatou galuega. O le aofaiga o le tupe ua alu i le faatinoina o lenei galuega, o le matou renovations e 25,800. O le aseta po o tulaga i le faaasetaina o le tatou fale e 52,859. O office supplies e 7,846. Ia ma isi mea ua mafai ona teuteuina ai e 1,100. O le aofaiga atoa ua alu lenei faamoemoe 87,600. Ia ona amata galulue mai le matou Komiti ia Fepuali, Fepuali, Mati, Apelila, Me, Iuni. Ia o lea la na totogi ai loa latou alauni, tai $300 i le masina, ia ma alu ai loa le aofaiga o se tupe e 17,100. O le matou fale lea o lo o lisi mai i le Afioga ia Laulu Henry Westerland. O ia lena o lo o faia i ai le matou lisi. Ia e $2,000 i le masina, faatoa amata ia Iulai, ia ona totogi ia le matou lisi pe a maua mai le miliona tala. A o le taimi nei, ia, o le aofaiga lena, ia po ua 99,700 se tupe ua uma ona faatino e fuafua i ai le ofisa, ae le i lavea ai la le lisi lea faatoa amata ona faatino ia Iulai, e 5 tausaga le matou lisi ua uma ona saini. O lea la e totoe ai la le 100,000, ia masalo o lena lea la faatau ai se matou taavale, ia pe amata foi ona faatino ai ia nisi poloketi ua mafai ona, pe a faapea na e talia e le Matagaluega ia le faatauina o le taavale. Ae a leai, ia ua faaaoga mo le poloketi ia le 100,000 lea, ia a faatalitali le miliona, taimi e pasia ai Tala o le Tupe, ia po o le aso Lua o le vaiaso fou. O lea e momoli atu ai le faafetai tele lava i le tou afifio mai i lenei aso, ia aua foi le tatalaina o lenei faamoemoe. Leai, o le agaga lava ia o lenei itumalo, ina ia faagaioi ma agai loa i luma ma faatinoina, o lea ua i ai mea i Apia nei e mafai ai ona faatino lenei faamoemoe. Faafetai lava i le matou Komiti i le galulue faatasi ma le loto tasi i le taumafaiga o lenei faamoemoe ina ia vave ona tulai mai lenei galuega ia ma faatinoina ai loa mo le agai i luma. Ia o lea e momoli atu ai le faafetai tele, faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ia, o lau Afioga lava o le auga o aute i lenei aso, o le faamoemoega foi lea o le tatou atunuu atoa, ia aua foi lenei poloketi. Ae le gata i lena, ia aemaise foi le Afioga i le Minisita o Tupe, o ia o lo o faasoasoaina mai le tamaoaiga aua foi se manuia. Ae le gata foi i lea, ia o Afioga i Minisita, aua o latou lava ia i totonu o le Kapeneta, ia o latou ia e faia faaiuga ma tulaga faapena ina ia mafai ona tino mai ai lenei faamoemoe. Ia o lea e momoli atu ai le faafetai tele i lenei aso. Ia o se lipoti puupuu lena, a ia manuia lava fuafuaga o totoe i lenei aso. Ia a faapea e tatou taape, ia o lo o i ai foi nai tamai suavai laiti faapea i e faamanogi ai, ia ma le isi mea, ia e le lavea la i luga o le taiala ia mea ia, mea ia la tatou ausia, ona e leai se tupe faaleoleo mo tulaga ia. Ia leaga e faigata, o lea ua matou amatamea i le tatalaina o nei faamoemoe, ia e tatau lava foi ona tatala faalelei. Ia pei o le agaga lea, ia manuia lava fuafuaga o totoe i lenei aso, ia manuia ia le susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi le tatou nuu ma le itumalo. Ia, toe mai se tatou patipati tele. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita, afioga foi tama o le itumalo, Faleata 2, o saunoaga matagofie. O sa matou faalogologo lava ma le totoa. Ia, po o fea le sau ai le vaega tupe aua lenei afiafi. Ia, lea matau atu, e le lavea i lalo o le polokalame. Ia, ae faamalo faafetai, malo le, o lea ua outou muamua, e tatau foi ona fai ia lelei, aua e fai vae o tala, e fai, o lenei lava la ua faafofoga mai fafo. O i foi la a seti ai le, so o se fale lava e tatala i lenei poloketi, o i lava lea la a fua atu i ai. Ia, lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia, Nuu ma Fesoosai, ia, matou te valaau atu e te afio mai. Ia, o le a e ootiina le lipine, tatala le fale o le vaega lea, ia, ma tuu i ai i totonu le latou miliona. Ma le agaga faaaloalo. Ia, maea ona oti le tatou lipine ma tatala le tatou maota lea, ia, na afio mai le tala mai aao, e le taua tele le matamata, e taua le mea e uma pe a uma ona e matamata. Vave mai i lou nofoa. Ia sausaunoaga lau Afioga i le Minisita. Ia, afio mai. Ia, te talitonu lea ua uma ona paepae fanua foi le tatou afiafi nei, ia o le a le toe oo atu i ai se ia se faamatalaga i le vaega lea. Ia lea foi ua uma ona tea i lagi ia tatou tapuaiga i le susuga i le faafeagaiga. Ia faafetai i lau Afioga i le alii Minisita po o le Taitaifono foi o le le tatou itumalo malosi ia Faleata 2, tusa ai foi ma le valaaulia, ia ma le alo atu foi i le uiga o le tatalaina o le tatou fale. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga, faapea foi le mamalu o le itumalo o latou lagolagoina lenei faamoemoe, ia aemaise le tatou Komiti o lo o galulue ina ia mafai ona faatino fuafuaga ua faataatitia. Ia, ia avea lenei Maota e fai ma faamaite atu ai ia atinaega o le itumalo nei i ona vaega eseese ua uma ona fuafuaina. Ia talitonu o le vaiaso fou e aumai ai le taiala e mafai ai loa e tatou Komiti ona tagai po o fea tonu vaega e agai agai ai le latou faasoa. Ia, lea e i ai le talitonuga, ia, o lau Afioga o se tagata e faasoa lima lelei, faasoasoa ina ia aofia uma le manuia mo le tatou itumalo. Ia, o oe lea ua e amatamea foi i lenei afiafi, ia, o le a faapena foi ona avea foi lenei itumalo faataitaiga lelei i nisi o itumalo o lo o tau amata foi ona tapena ma faamasani mai foi i lenei mea fou, aua e fou lenei foi ituaiga matatia ia tatou. Ia, o le a tatou taumafai ina ia faaali atu foi i le Malo e mafai ona tatou faia tonu, e mafai ona faia tatou fuafuaga, e mafai foi ona tatou faatino so o se mea pe a faapea e aumai le avanoa. Ia, le avanoa la lea lea ua aumai e le Atua, pei ona saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, ina ia tatou avea ma puna e mafai ai ona siitia le soifua manuia o le tatou itumalo. Pau lava le mea lau Afioga i le Taitaifono, e 15 sui o le tatou Komiti, ia ae o le a taatia atu. O lona uiga e lautasi lena e toe le iloa pe toe fai ai sau filifiliga i se taimi. Ae e faasilasila atu o lea ua talo aloaia ia le tatou Maota ua uma ona saunia e le Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi le mamalu o le itumalo. Faafetai. Aumai se tatou patipati, faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, valaau atu i lau Afioga i le Sui Palemia ma le Afioga i Minisita, ia, afifio mai ma tala mai aao e fai ni tatou faitioga i le fale o le vaega lea. Ia, malo, o le sauniga lena e tala aloaiaina ai ia le Maota foi mo le Komiti, ia, o le Fono Faavae lea a le itumalo Faleata 2, e pei ona i ai ia le tatou atunuu, ia, i tulaga o le meaalofa a le Malo, ia, e $1 miliona tatou o i totonu. Ia, o le ofisa lea, ia, mo le fono faavae e ilaulau. Ia, manatua foi o lea e aumai le taiala a le Matagaluega, e toatolu tagata faigaluega foi e i le ofisa, ese mai le Komiti. Malo Lota. Sui Taitai. Mona, hello. Wow. Leai, le manatu kenge. Motu o le fono. Ia, o i o le la faatino ai fonotaga a le Tofa a le Atinuu, ia o le Taitaifono, ia ma lana Komiti. E fono i Aukilani. Afio mai, afio mai. Ia, o le vaaiga lea i totonu o le fale, o le ofisa o le Komiti e pei ona i ai le Fono Faavae. Ou te iloa po o le potu lea o le CEO pe a. Na o le pau lea o le ofisa e ese mai ai mai ofisa laiti o lo o i fafo, ia ma le potu fono. Simple set up mai le itumalo faapalota o Faleata 2. Pei ona faafofoga foi ma maimoa mai le tatou atunuu le fetalaiga a le Leatinuu, ia ma le faamalamalamaina o le galuega o le seleni na faapena ona faaaogaina fua i taiala o lo o tuuina mai e le Matagaluega, aemaise ai foi ia o le toe faatali o nisi manaoga o lo o totoe, ia seia pasia le tatou Tala o le Tupe, ia ma faaoo mai ia le miliona tala e pei ona faamoemoe foi le Malo e faapena ona faasafua mai i itumalo taitasi, ia aua foi le faamoemoe lea o atinae mo itumalo. Suafa ia o le Komiti po o le Fono Faatonu. Ia, la e manuia, faafetai vane lau Afioga. Aso Lua. Oi, o ese mai le Aso Sa. Manaia. Manaia, malo lava. Manaia. E ka la le le no suia se pasaka. Talofa, malo le soifua manuia. Ia, o le itumalo lenei o lea ua amatamea. Pei ona faafofoga atu foi i le tulaga ua oo i ai saunoaga o le afiafi nei. Ia, o le amataga lava lenei o Faleata 2 o lea ua tatou i ai i le po nei. Lea mea amata ai. A faapea o lea e te le o silafiaina le tulaga o lo o i ai le maota lenei o le Fono Faavae Faleata 2, o i Vailoa. Ia. O i nei Vailoa i le nofoaga foi lea e i ai le pisinisi foi lea a le Tofa Leatinuu, ia o le ma fale la, ia o lo o i ai. Le maota lea i fafo mai, matagofie, ia, faamalo foi i le itumalo aemaise o le Fono Faavae i lo latou maelega ina ia taumafai lava e faataunuu ia fuafuaga ua faapena ona faataoto mai e le tatou Malo, ia, ma le lagona ina ia manuia ai ia itumalo taitasi o si o tatou atunuu. Ia, o le tatou live lena e pei ona tuuina atu ai tatou faasalalauga tuusao mo le Radio Samoa, ia, i luga o le upega tafailagi e pei ona i ai le afiafi nei. Faamoemoe o Faleata 2 ina ia mafai ona tatalaina lo latou maota o le Fono Faavae, ia, po o le Komiti foi o le a faatinoina galuega o le faasoasoaina o le $1 miliona e pei ona atofaina e le tatou Malo. Ua mai na vai mo le Radio Samoa mai Samoa nei, manuia tele le afiafi, soifua ia.